Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat sekalian? Kaifa halukum? Alhamdulillah. Semoga anda semua berada di dalam kebaikan dan sentiasa dirahmati oleh Allah SWT. Sahabat-sahabat sekalian yang sedang menonton video saya sekarang ni, apa perkongsian yang saya nak buat kali ini? Perkongsian yang saya nak buat kali ini adalah berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan cara rawat hati menurut Imam Al-Ghazali. Nah, kenapa kita kena merawat hati? Kenapa kita kena jaga hati kita? Kenapa kita kena rawat hati kita? Kenapa? Adakah nak rawat hati kita, kita kena sental dengan berus? Berus yang kat dapur tu, yang masuk pinggan tu? Tidak. Cara nak merawat hati, Imam Ghazali ada berikan beberapa tips cara kita untuk merawat hati kita. Sebab apa kita kena rawat hati kita? Sebab yang pertama, kita sentiasa melakukan dosa. Bila mana kita banyak melakukan dosa, maka akan tumbuh titik-titik hitam di hati kita yang menutupi segala kebenaran. Sebab itu hari ini banyak orang yang tidak mahu menerima nasihat. Sebab apa? Sebab hatinya telah mati. Bila mana hati telah mati, maka inilah yang diajarkan Imam Al-Ghazali untuk kita rawat hati kita, supaya kita dapat hati kita balik. Sebab apa? Sebab hati manusia itu tidak dijual di pasar raya. Tak ada jual di pasar raya, lelong 5 ya ataupun 2 ya kan. Tak ada RM5 ke RM2, tak ada dijual di pasar raya sahabat-sahabat sekalian. Hati manusia ni Allah yang pegang. Sebab itu kita selalu doa kepada Allah, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Masya-Allah. Jadi bagaimana cara untuk kita rawat hati kita? Yang pertama sekali, menurut Imam Al-Ghazali, pertama sekali hati kita perlu cari ketika mana kita sedang melakukan ibadah solat. Ya, as-salatu imaduddin. Solat itu tiang agama. Barang siapa yang mendirikan solat, maka kamu akan mendapat kejayaan. Barang siapa yang mendirikan solat, maka kamu akan dilindungi. Maka kamu akan dapat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Inna solata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Jadi sahabat-sahabat sekalian, cari hati kita ketika mana kita sedang solat. Ya, kalau kita ni hati dah keras sangat-sangat ni, minta berdoa kepada Allah dan saling kita, orang kata apa, menjaga solat. Supaya apa? Supaya Allah beri kita hati yang baru, supaya terbuka hati kita. Ada pun begitu, orang yang dah solat pun tapi dia masih lagi hati dia degil, tak nak dengan nasihat keras seperti batu. Apa yang nak buat lagi? Imam Ghazali kata apa? Yang kedua, cari hati kita ketika mana kita sedang membaca Al-Quran. Yasin wal Quranil Hakim, kan? Kita baca Quran, tak kisahlah kita buka Quran, kita baca, ya Allah lembutkanlah hatiku, ya Allah lembutkanlah hatiku. Kita baca Quran, baca Quran, baca Quran, insya-Allah hati kita akan jadi lembut. Dah baca Quran, dah solat, tak jadi juga, hati masih keras. Imam Ghazali kata apa? Cari hati kita ketika mana kita sedang mengingat kematian. Jadi setiap orang itu akan menghadapi kematian. Sebab itu Imam Ghazali kata apa? Kalau kita cari hati kita ketika mana kita sedang solat tak jumpa, cari hati kita ketika mana kita sedang baca Quran tak jumpa, cari hati kita ketika mana kita mengingat kematian. Perbanyakkan untuk ziarah orang punya kematian. Ziarah. Kalau ada berita kematian, ziarah. Ataupun kita pergi sendiri, lihat ke tanah perkuburan, supaya kita lihat liang lahat, kita lihat tempat terakhir kita nanti, di situ rumah terakhir kita, supaya kita ada keinsafan. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan merasai mati. Takutlah kamu kepada Allah, bertakwalah kamu kepada Allah. Dah solat pun sudah, baca Quran pun sudah, ingat akan kematian pun sudah, motivate diri pun sudah, tapi masih lagi degil. Imam Ghazali kata apa? Ini orang ini hatinya telah mati ni, susah nak beritahu ni, susah nak nasihat ni. Caranya apa dia? Yang terakhir sekali, berdoa kepada Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, berilah aku hati yang baru, ya Allah. Berilah aku hati, terbukalah pintu hatiku, ya Allah. Berilah aku taufik hidayahmu, ya Allah. Hidayah dah ada, cuma yang tak sampai lagi pada kita apa dia? Taufik. Hidayah ni ada dua. Satu hidayah menyeluruh, hidayah ammah. Yang kedua hidayah yang secara peribadi. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ingat cara kita untuk mendapatkan perhatian, mendapatkan kebaikan, mendapatkan orang kata apa, nak jaga hati kita, buat yang tadi tu. Okey, insya-Allah semoga bermanfaat tips yang saya berikan tadi tu. Okey, wallahu alam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.